semua. Apa kabar? Pastinya baik kan? Wah, hari ini kita ditemani, adik-adik semua ditemani Miss Mei sama Miss Muti. Baik. Hari ini Miss Mei dan Miss Muti mau jelasin, mau berbagi etika batuk dan pilek, etika batuk dan bersin yang benar. yang benar. Wah, mungkin adik-adik di rumah mau ya batuk-batuk ya, mau seperti di batuk. Adik-adik nggak boleh gitu batuk ya. Kalau adik-adik batuk nggak boleh ditutup pakai tangan, karena kalau ditutup pakai tangan nanti kuman-kumannya lengket di tangan semua. Kalau kita nanti sentuh barang, kumannya lengket juga di barang. Kalau kita sentuh mainan, kumannya juga lengket di mainan. Jadi adik-adik nggak boleh batuk pakai tutup mulut pakai tangan ya adik-adik. Nah di sini Miss Mei mau jelasin. Yang pertama, kalau adik-adik batuk sama bersin, kita harus menggunakan tisu supaya kalau kita tutup mulut pakai tisu, kumannya nggak terbang kemana-mana, kumannya nggak di udara seperti itu, biar jadi kumannya nggak jalan-jalan, nggak nular sama papa, sama mama, sama mbak, sama kakak, sama adik, nggak ketular, sama semua ya Miss ya. Jadi nggak ketular kumannya kalau kita pakai tisu. Nah di sini Miss Muti akan jelasin cara menggunakan tisu, kayak mana yang benar kalau kita batuk dan pilek. Yang pertama, kalau misalnya kita bersin, misalnya nih Miss bersin kan, terus kita ambil tisu secukupnya. Misalnya, terus kita tutup mulut kita menggunakan tisu. Terus tisunya nggak boleh loh dipegang lama-lama, langsung buang ke tempat sampah. Setelah itu langsung cuci tangan menggunakan sabun. Iya, kalau adik-adik udah siap bersin, buang tisunya ke tong sampah, dan kita harus cuci tangan dengan apa Miss? Menggunakan sabun. Iya, wah, good. Terus adik-adik kalau batuk ini tiba-tiba nggak ada tisu, jauh tisunya, kayak mana caranya? Wah, adik-adik kalau lagi di depan rumah ini lagi berjemur di bawah sinar matahari, lagi bermain sama papa di depan rumah gitu kan, adik-adik nggak usah takut, kan kita pakai baju ini. Jadi kalau adik-adik nggak dapat tisu di depan rumah, kita boleh menggunakan lengan baju begini. Nah, seperti itu ya adik-adik. Nah, untuk itu adik-adik kalau kita juga ini batuknya Miss nggak berhenti, batuknya tuh seperti itu Miss, kayak mana dong bicaranya? Itu menggunakan masker aja nih. Selain itu minum obat dan makan makanan yang sehat. Iya, tentunya adik-adik harus menggunakan masker. Kalau perlu adik-adik harus jaga kesehatan, harus minum air putih yang banyak, terus dan